anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi, oyentenan tur. Awe riba djarason, dia di tur kurason. Pa tur esnan ku ta sigui nos na Boneiru, Kòrsou, Aruba i Hulanda i rònt mundu via 94.7 Bos di Boneiru, Internet Live òf YouTube. Nos ta kla pa presentá bo programa deporte favorito Mi 94.7. Ami ta Erika Mercera i tras di kòntròl mi tin. Feliciano! Portugues piloto. Nos ta yama bo un felis mèrdia. Pa esnan ku a kome kaba un bon probecho i pa esnan ku ta bai kome un bon apetit. Awe den programa nos tin un invitado, nan mester tabata dos, Sigrel Burnett ku ta di Estrella i nos ta bai haña yamada tambe di e coach ku ta Cecilia. Nos ta laga e invitado bisa su nomber. Bon tardi radio escuchanan, mi nomber ta Sigrel Burnett. Danki di por ta ei huntu ku nos Sigrel Burnett. Anto rapidamente e yamada ku ta drentando ta di Fitzgerald Cecilia, coach di Vespo. Oyente bo ta na liña? Bon tardi, bon tardi Erika, bon tardi na bo radio oyentenan. Danki di por yama y danki di por tei hunto cu nos Fitzgerald. Nos tabata tin un par di pregunta mirando cu ta awe nos tin un batata cayente cu ta entre Vespo y Estrella. Nos ta tin un par di pregunta pa e coach cu ta abo Fitzgerald y nos primer pregunta ta bay. Kon ta ku e eksistensia den e trainingnan di Vespo? Bon, danki pa e espasio. E trainingnan a bai bon, asistensia tabata hopi bon. Despues di e wega di djabièrnè último kontra Real Rincon, nos haña nèt un dia pa train ku ta djaluna den stadion di Playa. Anto el a bai bon, e animo tabata altu, hungadónan a yega, asta esnan leshoná tambe a yega kant tereno. I nos a train bon, nos a palabrá lokual ku nos ta hasi anochi i nos ta kla pa e wega djawe. Mi ta sigui riba pregunta number uno. A haña fèlt di por a trae un bes so. Kon ta pará ku esei? Korekto, despues ku lusnan a kima den e stadion di Rincon, nos no a para ketu, nos a sigui buska alternativanan pa nos por train. Pero mirando ku e tres vèldnan mas usá na playa ta wòrdu usá tambe dor di e timnan di playa, ku ta total ocho tim segun mi, anto e ta bira un tiki difísil, pero tòg nos ta logra tòg di haña un un espasio, aunke ta hopi lat, no e bosh anochi, pero nos ta logra haña stadion di playa kaba dos bia i ATC tambe a a fia nos nan vèlt un un bia. Esei ta hopi bon, ya e ora ei tur Tur hungadornan por duna un bon presentashon. Mi ta sigui rápidamente ku e di dos pregunta, Fitzgerald. E wega ku Vespo ta konta den e grandinan. Kiko por spera di Vespo den playoff? Bon, promé ku esei nos tin ku kuminsá na yega playoff. Mirando e tabla di posishon ku nos tin awor aki, bo tin seis ekipo eigenlijk ku lo ta bringando pa e un di e lugánan den kai kuater. Anto Vespo ta un para sólido na promé lugá ku un empate òf un viktoria awenochi nos lo klasifiká pa kai kuater, pero nos ta bai kon pa e viktoria. Um, i nos ta kla, nos si ora ku nos kaba klasifiká nos lo bai, nos lo tin un kuater siman asina pa prepará pa nos kuminsá e playoff. Um, ku hopi ánimo anto ku hopi hopi gana pa pa yega final e ora. Papiando riba un empate òf un viktoria. Fitzgerald si ta bai na un empate e ora Estrella ta pasa pa promé lugá. Korekto, Estrella ta pasa pa promé lugá pero no ta klasifiká hunto ku Estrella. Mirando ku si bo sigui wak e tabla di posishon bo ta haña Real Rincon na di dos lugá ku diesshete punto. Estrella tin diesseis, Flamingo diesinku. Averahe di gol? Vitesse ku dieskuater i Young Boys tambe ku tin e chèns pa klasifiká tin shete punto. E ora si nos si nos empatá nos ta yega diesocho, e ora ei no tin mas tim ku en prinsipio lo por yega nos. Si nos wak e number sinku ku e number seis, dor ku Vitesse e ora e lo por yega diesshete, maksimal diesshete, Young Boys por yega maksimal diesseis, e ora ei nan ta keda bou di nos. Flamingo ta e úniko e ora ei e no ku por klasifiká komo number kuater ku ta yega diesocho punto. Anto Estrella e ora ei? Estrella tin. Estrellas awor aki tin dieseis punto pero nan por yega bintisinko. Nan tin tres wega mas pa bai. Si nan gana nan tres wega nan nan ta yega bintisinko punto. Nos tin dos wega mas ku ta Estrellas ku Vitesse. Nos por yega bintitres punto. Real Rincon tin diesshete nan tambe tin dos wega. Nan tambe por yega bintitres. Flamingo tin un wega. Si nan gana Young Boys, esei ta kontra Young Boys, nan por yega diesocho. Vitesse tin netamente Vespo komo nan ultimo wega. Si nan gana, nan ta yega diesshete punto. Anto Young Boys tin tres wega pa bai dor ku unu a wòrdu kanselá. Ora nan tin Juventus, Flamingo ku Estrellas. Ora nan por yega diesseis punto. Ora e escenario lo ta si algo loco pasa, si Young Boys gana Juventus, nan gana Estrellas, ora e wega contra Flamingo tambe nan tin cu gana. Si nan gana Flamingo, nan ta yega diesseis, nan ta nan ta surpasa Flamingo. Ora Flamingo lo por keda afo. E ora ei, nos por bisa e ora ei ku si Estrella yega bintisinko punto e ora ei nan ta bai komandá e tabla na promé lugá. Korekto. Vespo bintitres punto e ora ei na di dos lugá. No, no, no ta mester mira asina tampoko no, pasobra kòrda bon Estrellas tin Vespo, Real ku Young Boys. Oh. E ora ei, ta p'esei e tabla ta un tiki, un tiki kompliká ya, un tiki pèrtá. Bo tin seis ekipo ku por klasifiká, tur Ferro, Real, Rincon, Estrella, Flamingo, Vitesse, Young Boys. E otro kuater ekiponan ku ta ATC, Arriba Peru, Juventus, Uruguay no tin chèns mas. Awor aki nan tin ku prepará pa e kampionato apart ku tin ku ta e Kopa di Oro. Anto e ora e seis ekiponan mas ariba lo tin ku bringa pa e kuater lugánan. Mirando ku ami ta un tiki nobato, pero semper ami a bisa den bida, mirando hopi kos ku mi a hasi, hopi deporte mes, nada no ta imposibel den bida. No, Si no, no. mester reemplasa, Erika ta ei mesora na promé lugá pa reemplasa i mi ta hasiel di kurason pa Cristobal Sandoval. I mi por bisa Gerald, Fitzgerald ku bo a duna mi un splikashon tremendo, hopi bo. Sí, Mi sí. ta, mi ta Pa, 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 pa tur hende por, pa tur hende por komprondé, no, ku, ku Vespo ta na promé lugá ku diesshete punto. Nan falta dos wega, ku ta Estrella Vitesse. Si nan gana nan, nan ta okey. Real tambe ku diesshete punto, di dos lugá. Nan falta ATC, Estrella. Pa Real, ATC no mester ta un problema. Nan gané, nan ta den. Despues nan tin netamente Estrella ku ta un awe nochi trobe. I men Estrella tin Vespo, Real, Young Boys ku eigenlijk ta tres wega sumamente importante pa nan tambe pasobra nan mester gana pa nan por klasifiká ku nan diesseis punto ku nan tin awor aki. Flamingo tin solamente Young Boys. Si nan gana Young Boys nan ta klasifiká, si nan pèrdè kontra Young Boys nan ta den problema. Vitesse nan tin solamente Vespo ku ta hunga awenochi. Vespo no tin intenshon di empatá ni pèrdè kontra Vitesse. Ta? Dus Vitesse ku su dieskuater punto lo por klasifiká si nan logra gana Vespo. Nan ta yega diesshete punto. Ku e averahe di gol ei nan ta surpasá Vespo si Vespo pèrdè kontra Estrella. Ya, e ta komprendibel? Hopi komprendibel. Anto, Erika ta Young nota. Boys, sí, anto Young Boys tin Juventus, Flamingo, Estrellas. Pero mi a comprende cu nan ta hunga e wega contra Estrella prome cu e wega contra di di Flamingo segun mi. E ora ei, si Young Boys gana Juventus, cu no cu no mester ta problema pa nan, nan ta yega dies punto. Si nan gana Estrellas, nan ta yega chi tres punto. Si nan gana Flamengo, nan ta yega chi seis punto. Caminda nan ta surpasá Flamengo riba e tabla di posishon. Eri nan lo bai dependé di e wega entre Vespo i Vitesse. Dikon? Pasobra si Vespo gana Vitesse, Vitesse ta keda ku su dieskuater punto. E ora Young Boys lo klasifiká komo e di kuater ekipo. E otro ekiponan ku ta asistí ariba Peru, Juventus, Uruguay ya no tin chèns mas. Loke si ku nan por hasi ta stroba. Loke si ku nan por hasi ta stroba. ATC tin Real ku Uruguay. E wega entre Real nan por stroba. Ariba Peru no tin chèns mas, nan tin Uruguay Juventus ku e weganan kasimente no ta importante mas. Juventus tin Young Boys. Ariba Peru kaminda ku Juventus lo por stroba Young Boys ku su plannan. I Uruguay por ultimo tin ariba Peru i ATC ku tampoko no ta interesante mas pa nan. Hopi hopi danki pa e valioso informashonnan Fitzgerald. I mi tin un pregunta mas pa Fitzgerald. Vespo a demostrá ku e tin hopi fanátiko. Un mensahe pa fanátikonan di Vespo pa nan por yega stadion. Bon, mirando e wega djawe nochi, e importansia di e wega, dor ku Ambos ekipo lo por klasifiká pa kai kuater awe nochi. Un empate, Vespa lo klasifiká. Un viktoria pa Estrella, Estrella lo klasifiká. E wega lo ta hopi kayente, e wega lo ta hopi riba hopi tenshon i nos ta hasi un yamada na nos fanátikonan pa yega stadion, yega stadion trempan. Kòrda ta 500 lugá tin, e último dos weganan di Vespo. Stadion tabata 500, 500. Dus um, Vespo ta un ekipo ku semper a hala hopi fanátiko. Nos ta hasi un yamada riba nos fanatikada pa yega stadion trempan awe. Wega ta kayente, lo bai tin gol. Nos lo bai hasi nos bèst, nos lo bai demostrá, nos lo bai duna tur ku tin pa nos klasifiká. I nos ta sigur di lo e bon wega riba nivel hopi altu awe. Animo ta altu, preparashonnan ta kla, solamente ocho tin ku bati pa nos subi tereno i hasi nos kos. Yega trimpan pa bo por ta den stadion i no lubida ku Bos di Boneiru 94.7 tin tin nos YouTube, tin nos bo por mira na televishon, bo por skuch'é na radio. Kon ku bo mir'é? Bo ta ku bo keda kas, bo tin algu pa mira tòg. Korekto, korekto. Si bo, si bo no por yega stadion, Pero bo e tin kos mas, e bo kos tin mas. Voz di Boneiru tambe ku e transmishon bibi direkto. Segun mi ta kuater kama komprendé. Reni t'ei, e men di kos ta Sharit kayente t'ei. de nochi. E pregunta final, Vespa lo hunga final? Korekto, dia promé di òktober e final lo ta, dia promé òktober 2021, entre dos ekipo, un di ekiponan sigur sigur lo ta Vespo. Danki pa bo konfiansa i fe Fitzgerald, pasobra bo ta karga bo fe te na final ku Vespo lo ta unu di i sigur di e dos ekiponan ku tin ku bai hunga pa gampion i subgampion. Korekto, Mi korekto. ta mi ta mi Nos ta no hasi ta, un yam. Nos no ta hunga pa subkampion tampoco, nos ta hunga pa kampion. Nos nos meta ta pa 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 yega Concacaf. Tur loke ku tin en dertussen ta welkom. E men di nos tin un meta fiho anto esei nos ta bai p'e. Danki pa e meta ku bo tin, anto si bo por a mira boso presidente Edson Frans bis'é ku Erika ta busk'é, mi no sa ku ta den seri na wekua e ta aya den den Washington. Awe bo segun mi e ta di biahe awe awe den oranan aki mes dus si mi por papia kuné via app mi ta dun'é Erika su mensahe ori. Hopi hopi danki p'e bon informashon ku bo a fasilitá nos di Deporte 94.7. Sigui ku bo meta, bo lo logra sigur. Masha masha danki. Danki Erika. Éksito pa awe. Danki, danki. Nos ta nos ta sigui rápidamente den studio kamin ku nos tin sintá Sigrel Burnett. Sigrel Burnett no ta un hóben. Deskonosí. Vários bia mi mes a yega i saka Sigrel Burnett komo hungadó di wega hopi bia na Rincon òf tambe komo deportista. Nos ta bai ku e pregunta pa Estrella. Sigrel, Estrellas un ekipo ku a sali hopi slow, pero awor aki ta un di e ekiponan ku ta mas ariba di tabla di posishon. Kon bin? Ah, ya, mi ta kere dor ku despues ku tabata tin corona etcetera, nos ta e prome ekiponan ku a sali hunga nos ku Young Boys esun ta tin hopi tempu pa train. Des ku a toka nos slow hopi hende tabata pendiente di training wega ki onan enton awo aki tur hende kuminsa bin train ta kana anto ya nos ta nos ta kana i lucha poko poko kana bai ariba. Nos tin oyente na liña Feliciano. Nos ta sigui ku Sigrel. Estrellas konta ku su eksistensia den e trainingnan. Ya, nos ta nos ta basta bon. Nos ta e hungadónan ta yegando aki dor ku ta hopi ta tin hopi blesure, hopi mankamentu, hopi weganan ku nos haña hopi sla, etcetera, etcetera. Dus mirando e periodo di un siman mi ta kere ku nos ta tin nos no ta tin wega, hopi hende por a herstel. Anto laatste tabata tin hopi hende na trainen dus mi tambe ta contento cu hopi hende a bin train bek. Anto asina nos tin un team cera pa tur e weganan cu ta biniendo benidero aki. Mirando cu Sigrel ta trahando hunto cu Obi Winkelaar como coach no? No, hungadó mi ta. Ah, Sigrel a hungadó. Sí. Boso tin un tremendo coach. Kiko Sigrel por konta di esei? Mm, tremendo coach. No, yo wega. Um, sí, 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 ya. um, sí, no, Obi, Obi, Obi ta un entrenador, uh, ja, mi tambe bai stress, fe prome mi kera bai stress tambe door ku mi sa ku stress ta un team uni. Anto vooral ku ora ku Obi, Obi tambe bai, mm, a decidi di bai sombra, ja, e ta, e sa kiko e ta hasi, e sa ke ta bezig kuné, anto bo ta train bo bon bou di dje, hopi hende ta tende bon di dje, dus, uh, Ta bon pa traha huntu ku nan. Mi ta advertí tur hende tambe, duna hende nan tip. Si bo ke train un bon training, bai seka Obi. Señor Maestro, no ta pa nada Red Rincon a sali tantu bia tras di otro gampion. Asina. Estrellas konta ku e eksistensia den e trainingnan di Estrella. Sí, hopi bon. Hopi, hopi bon mes. Dus, nos ta train awor aki hopi hendenan ta, nos ta hopi, kon ta bisa, di focus. Nos ta uní komo un team tambe. Anto hopi coachmentu, nos ta ta positivo riba tur kos ku nos ta hasi huntu. Dus, e lo bai tin un, kon ta bisa, un, bo lo bai mira den nos wega, bo ta mira nan tambe den nos wega, kon nos ta hunga. Kiko fanátikonan di Noord por spera di Estrella? Ya, fanátikonan di Noord por spera hopi kos di nos, ku nos ta duna shen por shento den kada un di nos weganan, anke tin ora e weganan no por bai bon, pero nos ta duna tur loke nos tin pa e fanátikonan por gosa i disfrutá di un bon partido di nos. Anto mi ta spera nan por yega awe na Bòshi pa apoyá nos den e wega di awe nochi. E wega di djawe ta hopi hopi interesante pa Estrella ke men di e fanatikonan mester yega na Boschi Stadion. Si, si, si. Mi ta kere yu hende ke pèrdè un wega asina aki. Anto, ya, foral manera nan a bisa, nos ta, si nos gana nos ta bai promé lugá. Anto, si Vespo empatá, Vespo tambe ta klasifiká. Pero e wega ta bon, dos ekipo Cayente awe, hopi hende no a verwacht di estrés, hopi hende ta papia di Vespo, Real cu Flamingo y nos a gana binchi atras, pero ya mi ta spera cu hendenan por tin un bista cu nos no ta calke ekipo cu nos ta lucha te na final y mi ta spera tur hende yega na Bosch awe. Estrella lo hunga final. Bo sa, futbol, anda bisa futbol, bala ta rondó, bala ta drai. I ya, nos ta bai hasi nos best pa nos yega final. Nos ta hunga pa nos yega final, dus ban spera ku nos yega final. Sigrel Burnett, masha danki pa bo kontestanan i nos ta sigui konta ku bo kualke momento ku nos mester di bo pa duna un par di informashon. Sí, danki na bosan pa e invitashon. Anto mi ta spera te awenochi i spera bosan tambe apoyá nos. Via 94.7. Sí, tambe. Nos, nos, nos ta con, nos ta gewoon. No, apoyá e equipo, no. Gewoon apoyá nos, nos tur. Dus. Oyente, bo ta den aire? Bon tardi. Bon tardi, Erika. Bon tardi, Max. Bon tardi, Sidrak. Bon tardi, Max. Tu clase éxito pa hoy noche. Danki, danki, danki. Maar pa Vicheri tambe m'a tende Vicheri papia hoy, pero a mi nan ku Vicheri ta papia di su mes kurason. Como ne su kurason lo ta bai, su kurason mi ta kere ke ta su kurason ta bati bon. Pa como di America? Sí, Max. Paso el a papia di su parti, pero en ta bisa ke esunnan ku ta bin di atras. So Estrella meta un ka sali di patras bai dilanti. Ta p'esei mi a bisa ku e ekipo di Estrella a sali slow, pero awor aki ta un di e ekiponan ku ta mas ariba di tabla di posishon. Sí, paso el a konta, el a konta ku Ku Verso bo Verso gana wega of Verso haña un empate, pero ku Verso perde dos weganan ku Verso falta aki, e koi ta bira e koi ta bira sea sea no o si. Bo a komprende? Dan, hopi danki mas. Mi ke pa bo keda un ratu na na liña. Sí. Um, pa mi por hasi e pregunta ku mi mester hasi awe di parti 94.7 pa gana un galiña, ya bo por duna bo kontesta riba esei. Kua ta e hunga, kua ta e hungadó aktivo na e momentunan ku a gana mas titulo den Champions League, el a gana Mundial, el a gana Weganan Olímpiko di Oro? Nos ta papia di. Di Messi? No, e no ta korekto. Awel bon, bon. Felis dia Max y nos ta sigui konta ku bo yamadanan. Mirando Sigreal ta ke retira? No sa. Si, mi Sigreal por bisa algo prome ku bai? Ya, mi kere bisa na fanaticonan di Estrellas, anto ya tur hende na Boneiru, bosan yega na Bouw Xavi, anto mi ta kere lo bosan disfruta di un bon wega di bala avenochi den stadion di Playa. Masha masha danki Sigfred. Si no, scucha radio. Si no, scucha radio of was was Facebook of YouTube. YouTube, canal number 74. Canal. Tur caminda. Bon dan mira ta cual esaki ya. Oyente bo ta na liña? No, sai ta un cu ke papia. Ta gasta su telefon. Nos ta sigui rapidamente. Danki Sigrel. Di nada. Alo. Santa Maria Pirates ta block out Groot Kwartier Stars 25 pa 8 na nos hermana isla Kòrsou. E Piratanan di Santa Maria ayera a pone un rèkòrt den beisbòl dòbel A na Kòrsou ora ku nan a skor no ménos ku 22 kareda di dos di dos entrada. kontra di e ekipo Pirata i di kual sigur mas ku dies tabata despues di dos out. Oyente bo ta na lia? Bon tardi Erika, kon a bai? Tur netjes? Danki, hopi bon. Bo, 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 bo a e kontesta di e hungadó a kai kaba of Nada no a ainda. bai? Nada Ah, ainda. Dan, Dani Alves, brasilero. E ta korekto Rey, bo a gara e galia di Carniceria Latino, no lubida no lubida ku ta djasabra bo tin ku pasa pa tumele, si bo no tumele djasabra e no ta konta mas señor. Ok, ok, ta bon. Ok. Anto Bon, Rey kuanto, por kuanto, bisa mi, kuanto, Rey por bisa mi kuanto? kuantu aña Dani Alves tin? E, e, esei si mi a lubida, 30 i piku. Ma pero ya, 38 mi ta aña. kòrda 38 aña, si, si, esei mi sa ta cerca 40, ma pero guarda ta ta precies 38, 37, mi ta mi ta acorda. Um, cuanto ora por pasa tuma e galiña? Carniceria ta ofreciele for di 10 ora y mainta. Ok, bon bon, bon bon. Ok, masha masha danki Erika. Na orde, Sigui ke Rey. bon programa, bon? Danki Rey. Ok, Nada ta ayo. imposibel den bida. No, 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 no. Si bo tin Basta bo self-image, ke. bo ta dal bai den tur kos. Korekto, korekto. Bon bon. Ok. Ayo. Danki Rey. Nos ta sigui na nos hermana isla Kòrsou kaminda e máksimo goleador di promé buelta den promé divishon di FFK, David Rosa ku nuebe gol despues di nuebe wega di su ekipo. E atakantenan di e ekipo Inter Willemstad Davidson Rosa sigur por mira atras riba un tremendo promé buelta. Esaki pa loke ta e promé divishon di futbòl FFK ku su tremendo temporada di 2021. Esaki a finalisá durante di e fin di siman ku ta tras di lomba. Despues tur ekipo a hunga nan di nuebe wega i asina konkluí e promé buelta. Mientras nos ta sigui ku nos informashonnan di nos hermana islanan, nos kier pa oyentenan yama bisa nan skor, kua ekipo lo sali viktorioso awe nochi i pa asina bo gana e sperreps di Carniceria Latino. Nos ta sigui ku John. Oyente bo ta na liña? Bon tardi. Bon tardi. Dos pa nada pa Estrella. Nomber? Max Sumter. Dos pa nada, ken e ta? Dos pa nada pa Estrella, Max Sumter. Danki Max, no e ta anota. Danki. Davidson Rosa ku nuebe gol. Nos por bisa ku el a marka tur esakinan den e promé buelta. Ok, ban ku e siguiente. Sigui, oyente bo ta na liña? Erika, saludo. Feliz tardi ku Reni. Bon tardi, Reni. Konta bai? Hopi bon. Erika, bo ma dis pa mi yama dis duna bo un korekshon chikitu. Dani Alves a gana 44 premio den su bida trofeo. Como de base de diferente de liganan, pero e no a bira campeón mundial nunca. El a cabe gana medalla de oro. Actualmente ta hunga pa equipo di Sao Paulo, na ta hungando den um, na ta hungando kwart final awor aki di Copa Libertadores. E tin chance di gana Copa Libertadores tambe e aña aki pa yega 45 premio. Danki um, Anto nos ta kla pa Benny. nochi. Men tur hende pendiente paso awe trobe e narracion ta bay zona te den nan corazon, tur hende su corazon e bala sigur lo bay zona, e bala ta den gol completo. Danki pa bo informacion, pero esey mi a yele di tur esnan cu ta duna informacion na woti. Danki pa bo coreccion. Correcto. Nos ta sigui ku. Hendenan por sigui yama. Hendenan por sigui yama mientras tanto ku nos ta sigui dunando informashonnan ku nos tin. Ambos lo mira akshon na Buena Vista Ballpark. Dos wega den kampionato di sòftbòl maskulino awe. Riba djarason djesun di augustus 2021 ta fecha ku lo bai tin kontinuashon di e kampionato lokal di sòftbòl maskulino. Un ke otro na momento ku tin dos diferente partido programá pa mira akshon. Ambos lo hunga riba e tereno di Buena Vista Ballpark den bario di Buena Vista. Inisiando ocho or di anochi, ekipo di Suffisant Ingles i Clase Aparte enfrentá otro. Mientras den e di dos wega di anochi ku ta programá pa ranka sali inisiando dies or di anochi, Ta momento pa e ekiponan di The Eagles y tambe Dream Team ta den accion enfrentando otro. Pues, dos wega balido pa e campeonato di softball masculino awe na Parke di Buena Vista cual bo tambe ta invita pa presencia esakinan. Oyente bo ta na liña? Bon tardi Erika, ami ta bai tur tur ku awe. Bo nomber? Tres sero. 3-0. 3-0 pa kua? Bully, Bully. Sí, pero pa Pa kua ekipo, Bully? Bully Rafaela. Sí, kual ekipo? Estrella, tur tur, tres nada. Tres nada ku el pa Estrella. No, Ok. nos a noté, Bully. Danki di Oh, bon, pa danki, yama. danki. Es ku ke sigui yama. Es ku ke por sigui yama numa. Bo yamada ta bon bini. Nos a kaba di risibí tambe via di app di Edson, coach di presidente di Vespo. E ta bisa ku e ta na airport sintá i e no por a yega studio, pero e ta full full ku Vespo. Oyente bo ta na liña? Bon tarde Erika, kon ta? Bon. Bo ta bon? Wel, mi ta bai ku Estrella wee numa, dos uno pa Estrella. Dos pa uno. Pa Estrella. Si. Nomber? Pacheco. Pacheco. Mi anoté Pacheco. Bon bon, ok. Danki pa yama. Nos ta tuma un of dos yamada mas pa esnan ku ker yama libremente numa. Bos di Boneiru t'ei pa Oyente bo ta den aire? Erika, ku Lalo. Bon Lalo, kon ta? Bon, bisedor humano Rafaela Cabello, bo no ta konta ATC na kere estrella te hunga. Ta Vespo, dos nada Vespo. Mi ta noté pa bo Lalo, dos sero pa Vespo. Nos ta sigui na nos hermana Isla Kòrsou, selebrando di 70 aniversario den gran temporada, Jong Colombia komandando den di dos divishon FFK. E ekipo senior di e organisashon di bario Boca Samin i bisindario, e ekipo saminero di Jong Colombia ta komandando ku gran fasilidat den e di dos divishon di futbòl FFK. Nos tin e standing tambe pa bo ku e prome ekipo ku ta na prome luga ta Young Colombia ku 25 punto, Newson ku 15 punto, Terra Kòrá ku 15 punto, Huub Fortuna, Hubentud Fortuna, ku 14 punto, Indekor ku 13 punto. Santa Rosa ku nuebe punto, Atomic ku nuebe punto, Atletico Saliña ku seis punto, Inter Willemstad ku sinku punto, CA Mahuma ku sinku punto. Nos ta tuma un yamada mas. Nos ora ta yegando. Mirando ku nos no ta haña niun yamada mas, nos ta sera. Ami Erika Mercera ta yama bo un felis atardi huntu ku Feliciano Piloto. Nos ta desea bo un djarason. Djarason mèrdia. Tur kos bon i mi no ta keda sin yama un fabien awe na mi eha Eugenia. Alberto, ku a kumpli aña awe, Genia, Dina ta deseá bo tur kos bon den bida, sigui padilanti i ku Dios yuda bo semper. Di parti nos di Deporte 94.7, Feliciano Piloto sintá tras di control i Erika Mercera ta spera di por konta ku boso mañan ku Dios su poder. Tur kos bon na Vespo i Estrella. Ayo! Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka Long Chun Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka Long paso Long ta bende bon barata Long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku Long ta bende tur midi di tayer pa seka Long i lo keda kontentu Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kabi yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa bo ta mira e nechi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse. Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax. I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Autoparts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Autoparts. No lubida ku Napa Autoparts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Autoparts. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ka yega i a pega. Bo mesa Valspar mi ruman. Ora bo te fèrf bo kas, bo te fèrf bo kantor, bo te fèrf bo negoshi, bo te fèrf bo apartamentnan, Mira aki, Valspar, mi ta rekomendá bo e fèrf aki ta traha spesialmente pa e klima ku nos tin aki na Boneiru. Nan tin tur tipo di kuashi, nan tin ròl kuas, nan tin blòk kuas, nan tin kuashi un dùim, dùim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater i nan tin tambe tur tipo, por bisa por ehèmpel di beits, nan tin marine paint i tambe Weima ta ofresé bo tambe generator marka Firman, nan ta traha yabri tambe Good Lucky ta situá den edifisio di Weima Boneiru. Solo pa Oswald di Weima. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servicio, un por aki den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spa Boreal. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di number rond Boneiru i ku mesun amabilidat, ke mesun smak, ke mesun amor nan ta dabo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe na nomber di Loteria Spa Boreal. I Pump Station Rincon pa bo ta trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku nesesita pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon, pa bo ten super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fábrika di Blòki Valentina, blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e un mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skol na mela kasa ku webunan di win ta dushi. Dushi! Pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kwiter pa tur heavy equipment na kwiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kwiter, kwiter, kwiter. Nan tin porta y bentana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y bentana aluminium ta na kwiter bo mester ta. Kwiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega cu Tung Fong Store. Y Tung Fong Store bo mester bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester cos pa bo haci bo cas bunita, Tung Fong Store mas cu claro. No lubida cu Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur cos cu bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haya na Tung Fong Store. Nan tin machine di cose, oh, masha hopi cos mes nan tin na Tung Fong Store. Seca Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid cu Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea, mas cu claro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantoor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, chef, desta, yoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa di kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tobako i Kria bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Saragoza huntu ku Patun Saragoza bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomenda bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta menos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha bo mes sa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil. Bo ta hinke den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mesun grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai, dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti, kabrito na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta numero di telefòn, yama Mala Surinaamse eten, djabièrnè, djasabra, djadumingu. I Union Mini Market. A ricibi fruta y berdura fresco ayer me pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a cabi yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, na a ricibi tambe anasa tambe, Jesus e mandarina di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Marca. 94.7. Cultura di nos pueblo te nos chapi den nos pan. Buen maíta te andar, vaya arriba piña bou. Cultura di nos pueblo te nos chapi den nos man. Buen maíta te andar, voy arriba pone bou. Catapila pina moda, mata mana maturcos. Llena nos por ayuda, pa nos capa na guna. Cultura di nos pueblo te nos chapi den nos man. Buen maíta te andar, vaya arriba. na moda, ta ronka den nos kabes. Bin kuyebra malu, pa daña nos lugá. Ate para malunan, ta daña mas tur kos. Ken no nos por yuda, pa nos kaba mas ku nan. Ate para malunan, ta drumi sosegá. Fo'i mainta te anochi, nan ta salu sosegá. Kono bono kolo kuinsa, kono lo hasi, kono lo kuinsa, kono lo hasi. Ai buena bai ku nan, ta kon lo mi hasi. Ai para malo. bibando un situashon ku tin ku trata ku prekaushon. Algo ku niun di nos a pasa den, ta p'esei mes ni idea ta kiko e kier men. Si bo ta stima bo mes, bo famia, bo yunan, amigu i bisiña, awor ta e ora pa nos demostrá ku nos por kuida i por komportá. Keda leu, tene distansia di otro, si bo kier pa nos tur ta e mas oro. Keda leu, mas tanto ku por, paso e kos ki un tin kuenta, ku rasa ni kolor, no. Keda leu, keda bo nun distansia, si bo no kier pa mi kumsa ansha. Keda leu, lo mas ku bo por, i laga e resto den man di Señor. Cada un di nos tin nos opinion, compa nos anda ke situacion. Loco pasa, ta ken a descuida, en vez di cuida, educa y wak pa nos continua. Ban haci nos e gran favor, di mustra cu nos ta vencedor. Ban trata otro cu mas amor, pa sigui bria mane un splendor. Keda leu. Tene distancia di otro, si bo kier pa nos tur tei mas oro. Keda leu. Mas tanto cu por, paso e cos cu tin cuenta, cu raza ni color, no. Keda leu. Keda bo nun distancia, si bo no kier pa mi cuminsa ansha. Keda leu. Lo mas cu bo por, y laga e resto den man di Señor. Mango así juega. Pa no tin no di plega. Pa nos turba llega. Na un palabra shon ku otro. Tenemos nan distancia. Cuidando e circunstancia. Aki bon por chanza. No mi shon escucha bon. Keda, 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 keda leu. Keda, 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 keda leu. Keda, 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 keda leu. Ban cuida otro, nos tur ta pareu. Keda, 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 keda leu. Keda, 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 keda leu. Keda, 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 keda leu. Ta suplica bo pa cuida di leu. Y ban no haci wega. Pa bon tin no di plega. Ban nos tur ban yega na un palabra shon cu otro. Tene bo nan distancia. Cuidando e circunstancia. Aki bon por chanza. No mi shon scucha bo. Keda, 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 keda leu. Keda, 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 keda leu. Keda, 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 keda leu. Lo bo cuida abo y ami pareu. Keda, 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 keda leu. Asina mes. Keda, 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 keda leu. Keda, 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 keda leu. Ta suplica bo pa cuida di leu. Keda leu. Tene distancia di otro. Si bo kier pa nos tur tei mas oro. Keda leu. Mas tanto cu por paso e cos cu un tin cuenta cu raza ni color. Keda leu. Keda bo nun distancia. Si bo no kier pa mi cuminsa ansha. Keda leu. Lo mas cu bo por y laga e resto den man di Señor. Keda leu. Keda leu. Keda, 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 keda leu. Keda leu. Keda leu. Keda leu. Poco leu. Keda, keda, keda leu. Keda leu. Poco leu. Keda leu. Tiki leu. Keda, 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 keda leu. Keda leu. Keda leu. Tiki leu. Keda, keda, keda leu. Keda leu. Keda leu, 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 leu. Keda, keda, keda leu, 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 leu. Keda leu, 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 leu. Keda, keda, keda leu. Hoy me hinta tempan, e piscador ta subi la man. Ansioso e ta pensando kiko laman lo dune awe. Dia ku kosta bon ta mula tu trato di sabonechi. Pa dia ku kosta malu ta djis un par di buladó. Si te sa ke ke duna awe, keda contento i apsete. Confia den bo compañero. Tu liña no ta na awa, pero te so por dicidi. Pasobra contra di su forsa, abo no por resisti. Ta e mes bo scoge kico, e lo duna bo awe. Loke ke scoge pa bo, yam'e danki, gradicié. Awa ki la manda duna we. Awa ki la manda duna we. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stock. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un prijs spesial den stock. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Ata MCB ku su kampaña di Let's Build Back Together ku bo banko amigu. Awor, mas ku nunka ta tempu pa bo hasi e kambio ku bo ta deseá, sea ta un fiansa di outo, un fiansa personal òf apliká pa e tarheta di krédito ku ta pas ku bo. MCB ta ofresé benefisionan atraktivo riba bo fiansanan te ku diestres di ougùstus 2021. Tuma kontakto ku nos via WhatsApp na 715 5520 òf email na customer.support@mcbbonaire.com pa bo sita òf kualke informashon. Huntu nos ta logra un mihó mañan! E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Meinta merdia, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu pone mi al dia pa sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Kerido oyentes, un felis merdia. Awe den bo trae noticia un biaha mas, Elvio Cecilia, ami bo sirbidó Hans Els, t'ei pa informa bo un biaha mas, mescos cu tur merdia, nochi ria vakantie y nos tin Jona tambe ta duna cooperacion na e programa aki. Jona un un saludo pa bo. Awe nos tin un tema mas, un tema mas di nos comunidad. Nos ta bay atende cu hubentud, nos ta bay atende cu deporte y den e programa di awe nos tin señor Kumar Piar ku ta presidente di Wolfpack i mas desaroyo di beisbòl. Pero promé ku nos pasa pa señor Piar nos ta introdusí un bia mas mi amigu Elvio Cecilia. Elvio kon ta? Boas, bon tardi. Kon nos ta awe? Nos t'ei, nos t'ei. Señor piloto. Nos invitado tambe un bon tardi y tur nos oyentenan cu ta sigui nos riba e plataforma di Bos di Boneiru. Hans, awe nos tin un cos nobo. Aha, conta nos. Ok, awe nos kier a trece un dimension extra pasobra nos, of e doño di e programa, dus e persona cu a produci e programa aki ya caba pa dieseis ai. A bisa nos ku e ke mira un dimishon mas den e programa aki. Bo ta haña e exigente? Of of bo ta haña ku e ta e ta drentando den modernismo? E ke bai meskos ku e direktor dje radio aki tambe ku ta bai ku yen kos moderno e tambe Bale ke pena. bai kopia un tiki bai bai manera direktor dje radio aki. Dus el a bisa mi ku e ke mira algu nobo un dimishon nobo. Den e kaso aki e kos nobo no ta bai kita ku nos por keda sigui bèl riba e telefòn shete un shete ocho dos shete tres. Esei ta e telefòn di Bos di Boneiru kaminda nos oyentenan por tuma kontakto ku nos. E dimishon nobo ku nos ta bai trese ta ku nos oyentenan por kontakt nos atraves di app WhatsApp. Dus riba WhatsApp. No yama ahí riba. Tambe te miedo con mi tin. Sí. Riba e WhatsApp, e number di WhatsApp ku nos lo bai duna nos oyentenan, bo no por hasi yamada, solamente teksto bo por manda. Skibi teksto, korekto. Dus duna opinion. I hasi pregunta. I hasi pregunta, anto e ora ei nos lo hasi asina aki, pasobra nos naturalmente ta ei pa sirbi, duna partisipashon na nos komunidat i tambe tur e hendenan ku ta sigui e programa. E intenshon lo ta ku nos lo entrevistá e invitado binti minüt, despues nos ta duna elaborashon di por ta un dies minüt pa e WhatsApp i despues nos ta bai e otro trinta minüt di laga nos bisa e yamadanan for di telefon. Of nos por hasié om en om ku ami ta drenta ku un un pregunta tambe ka drenta. No, depende ku si ta hot pasobra bo tin ku Wak kon Wa, intercambio sí. ta bai. Eigenlijk e ta bai, nos ta keda ku mesun tradishon, Sí. ku yama via telefon, anto ora ku e appnan drenta, anto e ora ei nos ta pasa nan si tin e oportunidat. Pasobra esei tambe mi tin ku bisa ku e yamadanan tin prefere, preferensha. Semper. Dus e yamadanan tin preferensha, anto si e tempo ta permití nos ta purba di kontestá Mas tantu ku ta posibel e appnan i e kos. Pero mientras tantu hende nan lo bira ansioso p'e number, p'e number. Mi no tin e number ainda. E number ta fásil. Úniko kos ku ta kambia ta e tres sifranan dilanti. Ta shete nuebe sinku. Sobrá ta ocho dos shete tres. Hopi bon. Kustumber nos oyentenan tin esei kaba ku ocho dos shete tres, pero awor aki pa bo manda un app pa nos e ta bira shete nuebe sinku ocho dos shete tres. Tremendo Elvio. Ban ban kuminsá ku e programa, ban test wak kon e ta bai. Ok. Paso un djis mi ta suponé hende nan ta kuminsá skibi. Señor Piar Kumar, welkom. Bon tardi, danki Hans. Prome kos danki pa invitashon aki. Anto ya, bon tardi na tur hende presente aki den studio, anto tambe na e radio skuchanan i e pueblo di Boneiru. Sí, manera bo sa señor Piar ta asina aki ku nos komunidat ta desaroyando i den e kuadro aki nos hóbennan tambe den e proseso ta desaroyando. I sigur despues di Olimpiada ku a kaba terminá siman pasá, mas aun deporte ta bira importante den nos komunidat pasobra si bo wak den nos sentro di siudat anochi òf den wikènt bo ta haña nos hóbennan eigenlik ta bai den un parkeerplaats anto nada malo ku esei pero Bo sa, e aktividat sano pa esunnan ku ta keda Boneiru, pasobra tin hóbennan ku tambe ta bai afó. Nos komo komunidat tin ku duna e e espasio na nos hóbennan pa hasi deporte. No un tipo di deporte so, pero múltiple tipo di deporte. I ta p'esei nos a skohe pa invitá bo, señor Kumar Piar, ta komo yu di tera, komo un hóben ku a transendé den deporte i aki rato nos ta bai puntra bo den tur e etapanan di bo karera deportivo, kon abo komo young professional, un hòmber ku ya tin su famia, ya tin su trabou, a sobresalí den deporte, kon bo ta mira nos sosiedat na e momento aki? Promé ku nos drenta den e parti di beisbòl. Ya, e sosiedat riba e área di deporte òf den su general? Deporte, nos ta papia di deporte. Ya, den área di deporte mi ta sinti ku nos falta hopi, hopi saber, hopi kènis, hopi kènis, no kènis di deporte, pero kènis di kiko e stapnan ku bo tin ku kana pa bo yega na sierto metanan. Um, nos netwerknan ta limitá, ofwel esunnan ku tin e netwerk no ta share pa un of otro motibu, mi no sa, pero mi ta kere si bo gewoon para na banda wak, anto bo ta sinti ku tòg si mi por vergelijk ku otro pais of otro partinan di mundu ku mi a bishitá, ku mi a move tambe den dje, mi ta sinti ku nos konosementu ta ta hunga un ròl. Wak, ora bo tin konosementu di unda bo mester ta òf ke stapnan bo mester tuma, bo por traha un pan un plan stratégiko pa bo ehekutá e stapnan pa bo por yega kaminda ku bo ke ta. Pero si bo no sa ki stap pa tuma, bo no sa tambe kiko bo tin ku ehekutá pa bo logra lokual bo ke logra. Kiko ta si bo pensa esei? Bon, ya. Un voorbeeld fácil ku mi por bisa ta ku awor ei Hans a menshoná ku hóbennan ta bai den parkeerplaats òf so. Den parkeerplaats tambe tin deporte. Den parkeerplaats tambe wega olímpiko. Bo tin parti skateboard, tin parti BMX, bo tin diferente kos. Ke men esei ta e parti ku bo mester por rekonosé kiko tur bo pasa den kualke kos. Hopi hende ta mira. Pero bo no ta kere den, laga mi tuma e ehèmpel di bo, di skateboard ku, kua mas bo a menshoná? BMX. BMX, pero bo no por hasié den parke di un parkeo ku unda tin outo i aglomerashon komersial. Bo tin ku krea espasio, sea den den Wilhelminaplein òf un krea un un plasa pa esei. Anto netamente esei ta lokual ku mi ta mi ta bo ta enfatisa enfasis riba dje ta ku esunnan ku ta den área di deporte mester por rekonosé e oportunidatnan ei. Bo mester por rekonosé tiene ta mira e kos komo algu negativo pero mester sa ke bon fo'i dje. Anto e tipo di e tipo di rekonosementu di kos e abilidat pa rekonosé ku ta hopi importante den komunidat di Boneiru. Bo mira un muchanan ta haciendo con manera ami mes a mira na parke mi mucha ta core hop bicycle bula y nen den e area di deporte cu tin e tempo of so si bo por cue e muchanan hiba nan otro caminda traha algo pa nan nan por drenta mundo di BMX nan por drenta mundo di skateboard ke mende esey ta locual cu mi ta keme e conocemento aki. Por ehempel Hulanda den e caso di skateboard den olimpiada a score hopi halto en gana medaya Pero nan a score hopi haltu den skateboard. Bo no ta kere ta kos ku tambe nos a faya di mira? Sigur sigur. Ainda mi no mira niun hende tuma inisiativa pa aserka e hobennan aki òf hasiel. Anto p'esei mi ta bisa e ta e tin ta mak hopi ku e kènis di kiko tur bo por logra òf tur e kènis di deporte riba global, riba mundu mundialmente i tambe kiko ta e stapnan òf kiko bo tin ku hasi. Hopi hende tin por ta miedu òf. Mi no sa kiko e ta pa pa kos, pero mi ta sinti e konosementu i e netwerk pa sa kiko bo tin ku kana i rekono rekonosé oportunidatnan ta un ròl hopi grandi na Boneiru ku nos ta nos ta beperkt ainda na lokual ku nos ke logra. Oké, ban seka bo. Abo ta un un hoben Ainda bo ta hoben. Correcto. Eh, Importante. y bo ta hopi activo den comunidad. Y e punto cu nos ke tackle awe ta baseball. Ja, eh, balanta un fundacion, e llama Wolfpack, eh, balanta Pony League, ma comprende cu bo ta ampliando tambe den baseball, pero esencia unda la cuminsa? Mi sa cu bo tata ta un hende cu a move den eh, eh, deporte, eh, vooral informando Abo mes a lanta den beisbòl. Konta nos e trayektoria ku for di bo añanan di estudiante kon bo a yega na beisbòl merikano i despues. Bon ya, tur kos manera Hans a bisa ora ku mi ta hopi hopi aktivo den e mundu di beisbòl ku tur eseinan. Beisbòl tin un dicho hopi hende ta bisa ku deporte, kualke deporte ta desaroyá karakternan, sierto aspektonan ku bo ta bira un tipo di persona ehemplar den komunidat despues. Anto esei ta lokual beisbòl a hasi ku dor di konosementu mi trayektoria den beisbòl foral ora na Merka a pone ku mi a bira un persona ku Mi por move den diferente area pareu. Mi por tin, mi por a. Multitasking nan tin mi awor. Multitask awor aki. Mi por pensa, no multi, bo por pensa den den diferente, bo por ta problem solving, bo por think outside the box, bo no ta, ora e situacion presenta presion, bo no ta kue paniek, bo por keda rustig, anto bra. Ku un mente clear bo por atende e problema. Anto tur eseinan ta kosnan ku bo a siña den trayektoria di beisbòl hungando den diferente wega bou di preshon, pueblo, públiko grandi. Anto. Ya, eseinan mi a deskribí pa mi ta e persona ku mi ta awor ku mi por duna bèk na komunidat di Boneiru. Esei ta korekto. Bai bèk na unda el a kuminsá. Ami a kuminsá kaminda wèp ta awor aki den Playa Pariba, kaminda parkeerplaats ta. Einan mi a kuminsá ku mi tio, defunto tio Silvio Pauletta. Einan ku kuater aña mi a kuminsá hunga beisbòl. Manera awor aki mi ta bisa poko di den siman, e tempu ta tin bala moli pa e da, ta bala duro, e dal bo bin bek mañan. Bo ta yora, seka awe wowo sigui. Anto, asina mi a kuminsá hunga beisbòl te ku mi diesinku aña na Bonaire, dieseis aña, mi a bai Aruba. Tambe ta otro kos ku mi a menshoná poko di den siman papiando ku mi koleganan, mi ta bisa nan ku na Boneiru, Mi no tabata tin baseball knowledge, mi tabata por a hunga baseball, pero e knowledge di wega mes mi no ta tine, m'a desaroya esei pas ora mi yega Aruba. Ya caba ta mira e boundaries difference, con nan ta mas avansa cu nos, anto mi ta papiando bo aki cos di casi diesnuebe aña pasa. Sí, cu cu si bo wak bon, Boneiru tin talento E i si bo wak Sander Bogaerts ku a yega te na Red Sox, abo por ta bo no a yega den e e liga grandi pero bo a yega si den college baseball. Korekto. Anto si bo wak e mesun ehèmpel ei, so toevallig e vèlt ku bo ta papia over di dje ei, ami den mi trabou nos a traha un edifisio ei ku ta edifisio di APNA, ex APNA awor aki RCN, pero ei tabata plano. Korekto, I sabana. ta un sabana e tabata ta. I abo por a logra traha bo mes futuro for di e veld chikitu ei. Sandar tambe a hasié. Dus mester por tin mas boneriano, pero sigui bo. No, ke men, sigur sigur tin boneriano. Ami ta konos, ami ta konsiderá Bonaire awor ki tanta manera, bo sa manera bo ta haña un diamante bo ka bisa ke e ta rò, pero Exacto. bo tin ku refiné pa bo por haña e balor ku bo ta ku bo ta bende riba merkado. Anto awor aki mi ta haña Boneiru nos ta e raw diamond ainda. Sí. Nos mester hendenan pa ku e ekspertise pa nos kuminsá refiná e diamante ei pa yega kaminda na e produkto ku Esei ta korekto. Anto esei ta kaminda Boneiru ta. Anto esei ta lokual ku ami ke kuminsá, kuminsá refiná tur e talentonan brutu, e raw talentnan ku nos tin. Mi ke, mi, bo sa bo experiencia di college ta hopi importante, pasobra nos tin por ta un tiki baseball organisa, bo tin e espacio Ku bo por drenta den beisbòl, pero e parti ku unda bo por haña un scholarship ta hopi importante. Esei pa hende ku lo ta skucha, mayornan òf hóbennan ku lo ta skucha, lo ta importante bo splika e parti ei. Tin hopi di nos beisboleronan kurasoleño hoy dia den Big League ta via college nan a drenta. Korekto, esei ta sigur pasobra bo ta drenta via college, bo ta bai high school, bo ta drenta high school despues bo ta bai pa college, bo por bai rechtstreeks college, bo mester hasi algun testnan. Antobra, bo ta drenta via college, bo ta depende di bo edat of bo bo tin kuater aña ku ta bo freshman, sophomore, junior of senior, depende di e aña bo ta bira draft eligible. Korekto. E ora nan por bai firma bo. Sí. Tin diferente moda ku bo por yega major league, bo por yega of bo por kai den parti profeshonal. Tin ta sali di San Domingo, tempu ya Venezuela bai tambe, tin ta sali di Europa, depende. Anto esei ta algu importante tambe ku mi ke buta énfasis riba dje. Hopi hende ta hiba nan yunan òf hiba timnan bai hunga, bai, mi no ta yama gasta sèn pasobra kada eksperensia un eksperensia, pero bo mester kis na unda bo ta hinka bo tempu ku bo sèn. Bo mester hinka den tornoinan ku tin ku tin Exposure. exposure, ku Sí. tin Hende ta mira bo Juist, as het anto ware. e nivel tambe ta un nivel ku nan ta rekonosé. Claro. E next step. Anto esei tambe ta hopi importante pa nos por reconoce unda nos ta hiba nos yunan bai hunga baseball, cualkier deporte cu tin. Un voorbeeld cu ami ta tuma ta bijvoorbeeld hopi hende ta bisa futbol, pasobra tin hopi talento den futbol. Pero ki ta pasa tur hende ta focus riba Europa, sin sa cu mercadonan grandi ta biendo ey fondo. Latinoamerica. Uno, Merca mes scholarship. Meri tambe, si. Bo ta bai purba bo chance na Europa por ta diesocho, diesnuebe aña. Si. Bo ta mira e ta bira un tiki skur pa bo, kaminda bo por bira bai ku e talento ku bo a desaroya nan, Si. ta sigurá bo ku bo haña kasi eighty percent un full ride scholarship. Si. Kaminda bo ta bai kiko? Bo ta bai paga por ta kuater mil dòler pa aña pa bo haña un estudio di ku ta bal un hipotek kisas. Si. Ke men p'esei mi ke men, e koe mi ke men na bai bèk na promé Splika, instansia. splika un ratu pa promé mi duna Elvio un, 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 un parti di e, e, e programa bèk. Um, splika mi in het kort, no? Ora ami ta un mayor mi tin un yu ku por ta ta den havo of pero e ta e ta e ta den beisbòl seka nos aki, ya, den un di e liganan, pero mi ta studiando. Kon e overgang ei ta bai? Overgaan di... Di, laga nos bisa, mi ta den havo, havo 4, otro aña ta mi examen klas, pa mi por bai Hulanda of Merka, anto mi ta hungando baseball. Splika e parti ei, pasobra mi ta kere esei ta e e yabi di e... E ta hopi importante pa Sí. bo, e ta yega na basikamente bo mester high school equivalent. Sí. Un havo ta high school equivalent. Un VWO tambe bo ta high school equivalent sowieso. Ora bo ta high school equivalent, bo tin ku hasi un TOEFL test of un SAT test. Depende si bo ta bai un. Un test di ingles. Si, depende si bo ta bai un universidat of bo ta bai un college. Si. Universidat ora dan tin five year school, Si. en masters, all, all. Academico, si. Correcto. Anto e ora bo ta sa si bo ta un SAT of un TOEFL so. Pero si bo ta un mucha por ta of bo ta un yu ku ta mavo of iets mas abou ku havo, bo tin ku bai buska kiko ta high school equivalent. Bo ta haña GED, bo ta haña hinkos of bo ta opta. Pa bo tin ku sakrifiká e koke tambe ta hopi sakrifisio, abo ku mayor mester tin hopi sakrifisio, bo kurason tambe mester ta basta duru pa bo por konfia habri man laga bo yu bai. Anto bra bo por bai e ora e Merka, bo ta bai Merka ku un high school, e ora bo ta kaba bo high school na Merka, ante ora bo ta sigui bai pa college. Ke men, mi no por bisa un pad paso tin diferente pad, anto ta netamente e konosementu bo mester tin pa bo sa ora ku un no ora un no ta posibel kua ta e otro manera ku nos ta logra paso logra bo por logr'el ta bo mester sa kon òf unda bo tin ku manobrá pa bo por yega bo destino. Nada klaro. No mester bisa ku señor Kumar Piar ta yu di Tecla Piar i Ibi Piar, dos hende konosí den komunidat. Elvio, ki bo tin? Wel, no tin niun app ku drenta No, no, pero tipo, lego mai de app nan. Esei, esei mi kere Sí. bisa, mi kere dis ripití e numero un bia mas. Sí, ripití, dal bai. 795 8273. Esei bo tin ku hinke den bo telefòn, anto despues ora e bisa ku bo ta esei bo ta bai manda, anto ora e ta drenta outomático riba nos kos akinan. E naturalmente ku si despues di programa, durante programa bo no por yama, pero despues di programa Semper bo por contact nos pa kalke pregunta. Pero ey den programa naturalmente manera con Elvio a bisa mester skibi. Elvio, con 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 bo ta haña e informacion di deporte, baseball, abo cu ta un homber cu ta move den comunidad, con bo ta mira un success story Manera Kumar Piar i mi sa ku bo tin hendenan ku ta kai den den kamindanan ku ta tuma tempu pa nan rekuperá i i sobresalí bèk den komunidat. Kon kon abo ta kon ta bo eksperiensia den esaki? Oke, ami ta kere na promé lugá hasi deporte ta algu masha sano, pero manera meneer Piar a bisa ku eigenlijk El a sinti falta di algu. Anto ami a skibi aki riba mesora mindsetting. Dus bo lo tin ku pone bo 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 mente si bo ke logra algu den bida, den deporte, bo mester por pone bo mente pa bo por logra algu pasobra hasi deporte anto yega na un nivel profeshonal òf semi-prof mes ta exigi masha hopi di hopi di e persona. Dus no ta easy y facil bo ta yega. Pero mi kere bay, mi kere keda un tiki mas aki na mes, señor Piar. Ah, dus na, den cuminsamentu Hans a bisa cu bo a lanta diferente seccion di baseball na Boneiru. Esey mi ta kere wak. Mi sa ku por ta Hans lo ta bin bek riba esei ki ratu pa kubo, pero kon esei ta na Boneiru? Kon e e e e e e sistema. E struktura. Si. Bon, awor ki aktualmente nos tin Pony League, kaminda mi ta presidente di dje, pero e ta wòrdu e ta wòrdu akapará bou di Wolfpack, kual ta un mi kolega Andy Ignacio ta presidente, ami ta tesorero, pero nos tin ful un bestuur. Anto bra nos tin nos mesun teamnan tambe, nos tin. Sinku tim ku ta bou di nos. Anto bo tin diferente kategoria. Awor aki nos tin kategoria U seis, U ocho, U diesdos anto ku U dieseis. Di kual na total nos tin diestres tim. Tin timnan ta lantando kabes kaba. Tin otro personanan ta aserká nos ku nan ke kuminsá nan ke kuminsá lanta nan tim pa sa kon pa yega na muchanan. Pa kasualidat djaluna mi a kontestá un telefon tabata un jufrou hulandes. El a puntra mi, el a mira ku nos tin beisbòl pa nos i nos tin sòftbòl pa damas tambe. Ke men pa bo mira ku tòg e desaroyo a kuminsá yega. Tabata gewon algu mester lo pasa. Esei ta di Boneiru. Ora e algu pasa, tur kos ta kuminsá kana. Ta un hende mester tuma inisiativa. Anto ku e tim ku mi ta tin. Mi ta duna nan um, petje af pa lokual ku nan ta hasi konhuntamente ku mi. P'esei nan ta mi kolega, mi ta kere solamente den nan. Anto ku nos ta kuma, nos no a bisa nos ta perfekto, nos a bisa ku nos ta drai beisbòl, um, nos ta un dies òf un ocho pa lokual nos ta hasiendo. Pero bo mester kuminsá un kaminda, bo mester kuminsá skibi bo nòmber riba e papel, yena pregunta, si no bo no por haña sifra. Anto asina bo ta mehorá bo mes. Anto den e parti nos ta awor aki. Ok. Bo a bisa un kos hopi importante. Kon ta lanta un team? Boso bisa hendenan ta lanta team i tin tin hende ku ke bai lanta team. Kon bo ta lanta un team di beisbòl por esei di di kuater aña òf di seis aña? Kiko bo tin ku hasi? Bon, bo sa bo manera bisa bo tin ku bo tin ku pensa no, bo tin ku bai bo mester ta. Bo tin ku kuminsá buska hende. Bo tin ku kuminsá buska, esei ta hopi importante. Bo tin ku buska hende. Bo ta hopi importante. No Si. kere ku abo so ta bai lanta un team pasobra e koe ta verg hopi di bo tempu, hopi verantwoordelijkheid. Anto bra ku abo so no por. Anto e koe ta hopi difísil. Kon nos a kuminsá ta ku tabata ami ku dos amigu mas di mi, nos kada un ta tin yu chikitu. Nos a kuminsá train nan. E konosé un amigu, el a bisa e amigu, e amigu di no, ami tambe trese mi yu, ami ku tin un famia aki banda tambe trese su yu, el a bira algu. Di djei un ta papia na skol òf mayornan e ta bira un tiki mas grandi. Anto kiko tabata nos move kaminda nos a kabi krese nos nos organisashon ta ta nos a bai sera un medio samenwerking ku e sport en beweging coördinator na tur e basisschoolnan kaminda nos a bisa nan ku nos ta bota un kamp di kuater siman nos a zorg pa tur e leidersnan ta ei pa por duna training na e muchanan anto obra nos a drai esei anto e muchanan a gust'el e mayornan a gust'el nan a kere den nos asina nos a lanta Tres of tres team mas, incluyendo Rincon tambe hay un team di baseball bek atrobe ke men di esey tabata nos strategia ku nos a usa. Actualmente nos ta sinta na porta di bolbe usa mesun strategia pasobra kòrda bon kada aña bo tin uitstroom no, tres seis ta bira ocho ocho anto bo mester yenele bek pa bo keda sòr pa e durabilidat tei no. Anto tambe mi ta kere ta un di e strategianan ku nos ta bai usa kaminda nos di Wolfpack tambe ta para pe ku. Si bo ke kuminsá ekipo, nos ta willing pa yuda bo ku e base, e bases materialnan, kon pa yega na nan. Keseinan antobra tambe nos ta yuda bo ku mucha kon pa nos move òf ken ta e kontaktonan ku nos tin nos nètwèrknan pa bo kuminsá yega na un na e rekisito òf lokual bo mester pa bo yama bo mes un ekipo. Tambe nos ta yuda bid bo. Ke men di tur eseinan nos tin. Ke men nos ta yuda yuda bo kuné nos ta nos ta provide bo ku e Asistencia. Si, korekto. Kon ta ku e relashon di mayornan? Bon, den U ocho ku U seis mi tin ku bisa e ta sumamente great. Mi por bisa na dos tres okashon mi ta bira emoshonal mes. Foral den esunnan di U ocho ora nos hunga na Rincon. E ta algu sumamente great mira kon mayornan ta bini wela, bo ta mira yunan ta drenta ku tanta wela, stulnan ta bini, bo ta ègt sinti bo mi no sa si ans nan tin manera un knowledge di sprint training kon hendenan ta kana drenta e stadionnan, Sigur, sigur. asina ku nan stulnan, ku nan kos di kome pa e muchanan nan Gatorade, muchanan ta kore subi vèlt, mayornan ta grita, nan ta bati man, nan ta biba ku e muchanan. Ami mes tin un amigu ta bai tur djarason, tur e ta para tur su trabou. E ta un hende sumamente okupá den den komunidat Elvio. E ta para su djarason ku su djasabra pa e bai wak su nietonan. Korekto. Bo mes sa ta ken mi ke men. Sigur. Awel, pero kon ta ku vèlt? Paso mi por imaginá ku bo ke organisá beisbòl, mi por imaginá ku mayornan ta bira super entusiast. Anto den e kaso aki bo infrastruktura, mi sa ku na Rincon tambe tin un vèlt di di beisbòl Little League. Kon ta ku e vèltnan rondó di Boneiru? So bosnan tabata pa kuminsá segun mi den mei, anto pa motibu di vèlt bosnan no a kuminsá na mei. Korekto, asina mes e ta ta Hans ku ya e vèltnan a wòrdu afgekeurd, esei ta e palabra ku nan a usa. Caminda di. Ken a keur di af? Jesus, OLB mi por bisa. Ah, oh, gobierno, si. Gobierno. Handhaving, departamento di handhaving? Nan cu ta encarga cu seguridad. Ok, dicon? Bon, ya, e prome tabata veiligheid. Nan no tabata cla pa acapara multitud di hende, e muchanan tambe nan siguridad. Anto foral e edadnan cu nos a skibi cu nos ta bay haci, nos ta bay cuminsa cu nele. Anto tambe e parti di higiena. Anto pa e parti ei um, higiena nos mes lo a manera awor aki mes nos tin un problema ku nos mes no por komo organisador nos no por nos no por krea niun fondo pasobra nos no mag bende nada. Nos no por bende un pastechi, nos no por bende un juice. Pasobra e higiena no tin. Corre, el awaro e no ta cla, e no ta in place pa nos por haci uso di dje. Anto ke men nos no por recorda afo, nos ta haciendo gasto, gasto, gasto so sin por haña nada al cambio. Anto bra of a yuda cubri e gastonan. Anto ya, esey ta e partinan cu ta tin cu nos a cu nos a cos, pero. E situacion a mehora? El a mehora, el a mehora, nan ta bezig, nan a cera veld di, nan a cera veld di Rincon. Nan a rosa fial di Trai Montaña tambe. Nan ta bezig ku Amas, kaminda nos mes Wolfpack ta train. Nan ta bezig ku Chosy Bucau tambe i tambe Little League. Oké, dus de mehoransa nos lo por verwagt den kuantu tempu? Bon, esei sin ta e kontesta. Ta den bo man naturalmente. Si. Manera mi a bisa, Hans, e koe tabata, esei ta un aspekto tambe ku mi por bisa ku mi tin di beisbòl. Ku Manera bisa think outside the box, problem solving, mi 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 sa kon pa rema ku lokual ku mi tin. Ma kon bo den? Anto bra esei bo mester sa paso si mi bai para warda ki dia e vèlt ta adekuá òf kon e ta bai, mi no sa ki dia mi ta keda kla. Ke men di ami ku mi team nos ta gewoon kis un ander richting anto nos ta nos ta traha rondó di e situashon pero nos ta make sure ku tin beisbòl pa e mucha. Mi ta kere ora e beisbòl kuminsá drai mes nan mes ta kuminsá mir'é nan mes ta kuminsá invertí. Lokual ku nan tin ku invertí den e den e fasilidatnan pa yega kaminda nos tin ku yega. E kampionato a kuminsá luna pasá, te ki dia e kampionato ta dura? E kampionato ta botá pa bintikuater di sèptèmber. Aki dos siman nos tin Home Run Derby ku All Star Game. Despues na bintikuater di sèptèmber e ta e ta terminá, kaminda nos lo saka kampion di kada kategoria. Antobra djei pa un luna break, antobra nos ta kuminsá ku nos fall and winter schedule. Anto ki esei ki men? Esei ta praktikamente nos ta zòrg pa e kontinuidat di beisbòl. E muchanan no por bai sinta warda te mart, aprel pasobra nos no ta yega na e nivel ku nos tin ku yega. No tin e kontinuidat. Anto ki e yora ki bosnan ta bai hasi den e periodo ei? Basikamente kampnan, nos ta bai buta kampnan di riba riba kategoria, train mainta, hunga tardi, diferente kos ku nos tin. Kada wikènt un kategoria tin un tornoi. Nos ta bai dal un stap mas duru ke muchanan. Ke men di awor aki e tabata hopi laks, train gewoon trankil, hunga, pero nos tambe tin ku trek e nivel na na boven, den sentido ku bo mester kuminsá eksigí un tiki mas, bo train nan mester kuminsá un tiki mas rigorous, un tiki mas skerpi. Anto esei nos ke bai bid na e muchanan, kaminda nan tin ku bai siña. Mi ta mi ami personalmente e no ta no ta no ta mi no ta bis'é komo algu negativo paso si semper bo a kustumá asina bo no por ta bo no konosé otro òf ainda bo ta den e mane e e manera ei ainda ta bo operandes. Awor aki mi ta sinti nos ta hopi laks manera si mi train un bia dos bia pa siman un ora i mei Bo ta kere bo ta yega kaminda bo ke yega. No, No. no. Manera meneer a bisa bo ora sakrifisio ku dedikashon ta hopi importante. Input di abo komo mayor mes hopi importante i ku abo ta sakrifiká pa e mucha por yega vèlt. No ta kere ta e mucha ta sakrifiká, ta abo tin ku sakrifiká p'e pasobra ainda no ta riba su mes. Anto e parti ami ke kambia. Mi ke be muchanan kuminsá hunga beisbòl mas mas intensivo. No ta pasobra nan ta bisa bo no dies or, diesun or, no pasobra ta muchu solo. A nos no konosé kos ei. Ami tempu di college, of course, si sneu ta kai mes, bo mester train den sneu. Paso abo tin ku lanta bai. Anto e tipo kos, e mindset di kiko ta rònt di bo, no por determiná si bo ta hasi e deporte si òf no. Bo sa kiko bo ke logra, bo tin ku hasié no matter the circumstances. Ke men, bo bisa mi paso tin solo no miyon atardi. Esei no ta bai. Anto bo no ta logra, bo no ta bisa sakrifikando òf. Bo ta laga muchu aspekto determiná bo sakrifisio, anto esei no ta bai en orde, anto e tipo di kos tin ke kambia. Anto e ora den e kaso di e akademia, so basikamente loke bo ta trahando ta base pa un akademia a futuro, kon bosnan ta bai profilá, kiko ta e perspektiva ku nos lo por mira for di nos muchanan, nos talentonan pa ku futuro, laga nos bisa den reino i mundial? Ya, esei ta algu ku mi, si mi tin ku bisa honestamente, mi por mi por premirá ku aki dos pa tres aña Boneiru lo kuminsá, su nòmber lo kuminsá resoná banda di nos hermana islanan Kòrsou ku Aruba. Korekto. Despues di esei, Hans, mi ta bisa hopi eerlijk ta keda na gobièrnu òf pueblo di Boneiru kiko kon leu nos lo yega, kon nos hóbennan lo yega paso e ta bai rekerí invershonnan, ta bai rekerí fondonan pa no por desaroyá e muchanan aki. Na otro paisnan hendenan ku ta desaroyá nos e talento, nos yama nos talentontwikkeling, Hendenan ku ta dedicated, nan tin un salaris, nan ta dedicated na e trabou ei. Materialnan, ekiponan pa, ekipahenan pa por desaroyá muchanan ku nan talento den diferente área. Anto einan mi ta yega ku e ta e ta yega na kiko ya pueblo di Boneiru por ta kualke komersiante ku tin moda ta invertí den dje òf kiko gobièrnu mes òf pa talentontwikkeling ta invertí. Pa e muchanan aki. Nos komo un vrijwilliger, ami ta yama vrijwilliger, mi maatschappelijke werk, nos por hasi, nos ta hasi te ku sierto limite. Segun bo forsanan. Segun bo forsa, segun bo tempu, asina mes ora bo ta hasi mas ku lokual ku bo por. Klaro. Pero ta yega tur kaminda ku si ku bo no por bai mas. Pero bo ta kere, hustamente pasobra bo ta un fundashon, hustamente bo ta trahando e trabou sosial, hustamente bo ta dunando un input importante na nos hóbennan, nos hóbennan chikitu pa bira grandi, e no ta momento tambe pa Elvio ku unda gobièrnu su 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 institutonan manera Indebon, nos relashon ku Ministerio di Edukashon, nos relashon ku nos tin ku Hulanda, so laga nos ta habrí tambe no. Hulanda awor aki ta kapitalisando den sierto deportenan basá di nos hulandesnan karibense. Anto, den e kuadro ei mi ta mira esfuersonan ku bo ta hasi, pasobra loke mi ke menta ta pa bo esfuersonan no bai pèrdí. No, awor aki bo tin tantu forsa pa bo hasi i bo tin bo famia i lo bai yega un momento ku bo tin ku traspasá den bo famia i otronan lo tin ku sigui, pero sin e ayuda struktural di gobièrnu, institutonan deportivo, e e e e henter e moveshon ku bo ta lantando aki mester perkurá pa e keda positivo i sigui krese. Kon bo ta mira e relashon entre bosnan ku ta riba vèlt, institutonan di gobièrnu lokal di Boneiru i esunnan di gobièrnu sentral hulandes? Ami ta kere nan t'ei. Ami ta kere fuertemente ku nan ta willing pa yuda, pero bo mester tin ora bo mester por tin un spiel tambe pa bo reflehá riba bo mes òf riba bo banda bo banda di mesa. Beisbòl di Boneiru no tabata den su mihor tempunan pa añas kaba. Un voorbeeld si Hans ta komersiante òf un sosio yega seg Hans mi ke invertí ku bo mi ke bira sosio ku bo. Bo ta bai wak su CV tòg promé bo hinka sèn den e persona aki. Claro. Awel, ami tambe ta kere promé nos por sera partner ku Hulanda, gobièrnu, wie dan ook, nos mester prueba nos mes promé ku nos por, ku nan por haña kere nos. Nos mester por bied nan algu, nos mester tin un geschiedenis, un CV. Anto netamente esei ta lokual Wolfpack ta trahando riba dje awor aki, mustra nan ku e beisbòl ta bai bira un beisbòl duradero. Nos tin nos partinan stratégiko kon nos ke yega enanan. Nos tin nos plannan, anto ora mi ta kere esaki ta e prome stap, ora nos kaba Pony League, nos drai nos Winter Ball ku nos mustra ku hey nos a drai mas di seis luna efektivo, wak kuantu mucha nos ta akapará, nos ta trahando ku skolnan, nos ta trahando ku esei, anto e ora mi ta kere nos tin algu pa hou vast pa nos tambe por bati na porta hey. Kiko awor? Unda nos por mira? Unda nos por topa otro mitar kaminda? Pero nan ta exigí tambe skibi plan, hasi presentashon, invitá nan bin wak ki bo ta hasi pasobra tambe tin no Kumar. No, sigur sigur, mi ta kere sigur sigur. Pasobra den pasado Boneiru a organisá dos serie di Caribe di Little League no. Korekto, esei ta sigur sigur. Dus un ta un ta Boneiru no tin talento i no tin esperiencia. Loke ta pasa ta kontinuidat i disiplina no tin. Awel, esei ta uno, esei ta sigur sigur uno. Importante ta ku e no sigui. Di dos ta, mundo a desaroyá. Ántes bo por a bisa, ey, mi ta bin un servicio kare, mi ta saka sèn duna. Awor ke bo mester responsabilisá kada sèn ku bo saka. Ma natural. Bo a komprendé? El a bira, awor aki tur kos a bira tin un kos di good governance. Tur tur eseinan si bo no por onderbouw, si bo no skibi un rapòrt kiko a sken, yu hende ta bai saka e sèn duna bo. Anto mi ta kere einan ta e parti tambe ku nos ta bini fuerte. So loke mi kier bisa ta awor aki tur manera ta wie schrijft blijft. Si bo no por skibi, si bo no por traha un raport, bo no ta bo no ta yega niun kaminda. Anto e parti ei ta kaminda nos ta bezig kuné. Nos komo Wolfpack nos tin nos tin un konsepto kaba di un meerjarenplan. Nos sa kaba kiko nos ke hasi. Tur esakinan nos tin. Pero. Ya, e pandemia, dus kada kos ta keda shift, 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 e ta kambia. Nos ta kere a buska otro un partner, e kos no bai manera nos ta ke òf e nos por a logra, nos por a logra riba wak den mesun direkshon, nos a bin ku Pony League. Sí. Asina Pony League a lanta. Ke men atrobe mi meerjarenplan a bolbe kambia pasobra awor kita Pony League ta esun. Korekto. Ke men di I mi ta kere Pony League, maske esun partner ei ku nos no ta bai menshoná, E tin un ekspanshon di te bintitres aña. Esei ta bon pa bisa ku ora bo drenta den e trayekto di Pony League, bo ta kuminsá por ta na kuantu aña? Kuater, seis aña? Tres aña. Tres aña, imaginá bo. Pero e ora e bai drenta na kuater aña i bo por bai kaba den Pony League te ku bintitres aña. Sea bo kab'é na Boneiru òf bo kab'é den eksterior, pero echo ta bo ta den un trayekto di Pony League. Korekto. Bo ta den ta tur kaminda. Bo tin beisbòl, nos tin Pony League, pero bo tin Babe Ruth League, bo tin Little League, bo tin hopi liga bo tin. E ta gewoon a base di kiko abo ke hasi, kiko bo mayornan ta pusha bo den òf ki konosementu bo tin, anto kiko ta e medelennan bo tin pa drai e liga na Boneiru. Anto esei ta hopi importante. Korekto. Elvio, Sí, kon mi nos tin, ta ahí? mi tin, sí, mi tin basta reaccion. Sí, so nos ta yegando pa habri telefon, anto e ora ei laga nos bai e WhatsApp. Sí, ah, mi tin un, un WhatsApp di Woti, mi no sa ku ta e Woti di... Woti lo ta. Di, di cosa, Woti ta bisa, ah, kòrda buska hendenan bon ku konosementu di beisbòl den bo, den bo, den bo trayektoria ku bo ta bezig pa traha kuné. I tambe paga bon tinu pa hendenan no bin brua kos. Mi no sa ku bo ta komprendé lokual ku e ke men. Anto mi tin tambe esaki ta di señor Alipio. Anto e ta bisa éksito ku e programa, hopi bon ku boso introdusí WhatsApp tambe. Hopi bon. Anto nos tin un oyente, no? Anto nos tin mesora e promé oyente di awe tardi. Bon tardi Bon bini. Hansa, bon tardi bo invitado Piar. Aki ta papia Alfred. Mi kier hasi un pregunta. Mirando nos isla Boneiru ku ta un isla chikitu ku tin poko muchanan ku ta biba den nos komunidat i nos tin diferente ramo di deporte ku ta wòrdu promové pa nan hasi. Ke mende mesun muchanan ei tin hunga futbòl, mesun muchanan ei no ke pa nan bai hunga beisbòl i asina tin karate, tin algun otro Deporte mas. Como ta mira e combinacion pa ke muchanan cu tin cu crece awor pa sali pa nan por yega bira un profesional? Ki deporte bo ta recomendá y cuanto deporte nan por haci pareu? Danki. E ta un bon pregunta, paso como comunidad mi mes, abo tambe segun mi Kumar, ora ora bo ta yong bo ta haci diferente deporte, pero ora bo haci diferente deporte bo no ta haci niun bon. Anto esei a plak seka mi, pero abo, danki Dios, abo hasi beisbòl. Kon bo ta mira e e parti ei? Bo tin hóbennan ta lantando, nan ta bayendo skol, nan ta haña spòrt na skol, nan ta haña gimnastik na skol por ta tambe, pero despues di atardi nan ta bai hasi diferente deporte. Kon abo ta, kiko ta bo rekomendashon i esperiensia? Bon, e ta un pregunta na su lugá, pero mi ta kere esei ta. Bo tin ku bai wak promé e atleta òf e hóben. Bo tin ku konosé. E hóben na promé lugá. Bo tin ku konosé e hóben su karakter, su kon e hóben ta gat òm ku kos, su desaroyonan. Anto tambe bo tin wak ken ta e e leidersnan di deporte. Un voorbeeld ku mi ta rekonosé, anto esei ta lokual ku Wolfpack a hasi, ta ku bijvoorbeeld ora nos a lanta, nos sa ku tin futbòl, kopalito ku tur eseinan. Copalito tin su programa pa años, bo no por kere bo ta yega bisa hey awo ami ta bini anto bo tin ku werk mee. Kiko nos strategia ta ta? Nos a bit e mayornan di Wolfpack den aki. Kuater bes pa siman tin beisbòl, djaluna, djamars, djarason, djaweps. Abo sa den bo schedule kua bo por pa laga bo bebin purba. Laga e bin sikiera un luna, dos luna wak kiko ta e deporte. Si e no gust'é, ya. Lo ta di aseptá, at least bo lag'é konosé ku e deporte. Antobra, asina nos a traha rònt di e situashon, bo mester rekonosé e situashon pa bo sa kon bo tin ku pak e situashon an. Anto esei mi a rekonosé un bes, anto ku mi tin nos a pak e an di e forma ei ku djaluna pa djaweps tin beisbòl. Abo komo mayor, bo skedjel di trabou òf skedjel di bo yu, bijles, wat dan ook, òf kua di deporte ta hasi, E ta kis of e ta wak su schedule pa e ta ei. Nos ta zorg pa nos ta ei pa train e yu. Esei ta unu. Di dos, hopi hende ta bisa bo tin hasi un deporte pa bo ta bon den dje. Por ta bèrdat, Pero bo tin depende ki ora tambe ke men depende na su leeftijd ki ora bo ta bai kies bo deporte. Paso ami mes bijvoorbeeld mi tin mi tin mi yunan nan ta train beisbòl nan stima di beisbòl pero mi ta hinka nan den futbòl. Dikon futbòl tin bepaalde aspektonan ku e ta desaroyá den mucha ku ta suplementá ku e mester dje den beisbòl. Mi ta hink'é den karate ku den yudo pa su focus. Anto dikon pasobra ami konosé mi yu, mi yu ta hopi e ta afleidend ke men e mester desaroyá su focus. Mester bisa bo mester konosé e hóben tambe pa bo sa ki deporte ta duna bo ki benefisio pa bo sa den kiko bo ta unda anto e ora bo ta traha un produkto kompleto. Anto ora ku mi ta kere laña base di tur e deporte den e produkto mi ta kere laga su dieskuater aña ku bo ta mira ey e hóben ki bo mester honesto ku bo mes su su talento ta den beisbòl bo ta bis'el ok papito awor ku nos ta bai richt streng den beisbòl pero si bo mira ku E gusta e deporte mas ke deporte gust'é na modo di bisa, bo ta bisa bo mester honesto kuné. E por keda hasié, pero no verwagt ku bo ta bai bira un profeshonal òf so. Òf no laga e mucha firma pa 10,000 dòler, anto e ta bai firma, anto e ta keda pegá einan, anto e bin bèk e 10,000 dòler e kaba masha dia. No, bai rumbo di un skol, bai wak Hulanda, bai kiko. Ke men tur e kos ta judgment callnan along the way ku bo tin ku tuma, anto ta hopi importante pa bo sa ken bo ta tuma konseho. Ba ba menshoná un Un experiencia of un ehempel di un Lito, Copa Lito cu tin un bon sponsor, pero na banda cu e tin un bon sponsor e tin un bon plataforma di e organisacion y tambe e mayornan. Pasobra ora bo bay experiencia Copa Lito tur dja sabra cu nan ta den stadion y bo ta mira e envolvimiento di mayornan ta sumamente concentra. E mayornan ta traha den bar, e mayornan ta traha huntu ku e trainernan, anto tur ta, laga nos bisa, di FFB ku e e e sekshon di hubentut di FFB e ta funshoná un maravia. Dus tin bia Elvio no ta solamente e sponsor, tambe ta e mayornan su involvimiento i e focus riba e muchanan. Promé ke kontestá la nos a ntende e oyente aki. Bon tardi Hans, eu vou vai Eddie, Eddie Christian. Eddie Christian, bom bedien. Ben a investiga maioria parte di programa na né? Pero tem um cos que nós me tene bom conta pa nem dana, que tá e princípio não. E hopi cos não tá guardo assim, não cos não usa parte kumara pa piande na não. Nos a hasi na hende nan bisa mi opa nombra mi muher direct na ami huntu di Rudy Jacob. Mi tin un Glenn Albertina. Pasobra e base di tur deporte ta e base di atletismo. Sí, correcto. Sí. Di bo tin e moedersport ei, bo por desaroyá riba tur otro nan bo ta riba. Ami a desaroyá hopi bon riba den moedersport, laga bisa riba mi mes. Den atletismo, mi ta un di esunnan rekonosé mi den aña 70, si den e marina kampionskap nan. A kue oro riba estafète, den estafète, brons riba 100 meter, ku ta mi spesialidat. Brons riba 400 meter, 200 meter ku kos nan. Pero bo ta haña basá riba esei mi a desaroyá den futbòl, mi a desaroyá den organisá, mi a krea deporte. Bo por tin un ekipo ku ta yama SV Uri. Ku ta akapará miles di mucha, no miles, sientos di muchanan den diferente ramonan di bilyar, di softball, di volleyball, tur e kosnan aki. Pero bo sa kiko ta e tristesa? Manera di un ruman di funda awendia, Fabian, un hòmber ku a presensiá huntu ku Rudy Jacobs nan a presensiá e prinsipio di Little League na Boneiru. Nunka bo tende nan nòmber, nunka nan mester wòrdu grabá, pero mi tene eksperensia den nan situma di su nan di persona ainda. Futbòl nos a deseá hopi bon di aki. Awor e tin talento, pero e falta nos tin e falta di dirigente prepará i profeshonal ku ta skucha tambe di e fieldnan ta pasa droga. Mi por kombersá hopi mas di kosnan, pero mi ta lag'é te aki. Danki. Danki Eddy Christian, e ta un bon contribucion paso Eddy ta un homber deportivo manera e mes a splica y e hendenan di den pasado manera el a menciona un hende cu a trata di haci atletismo aki ta señor Glenn Albertina, señor Rudy Jacobs ta hendenan di den pasado pero nan ehempel ta sirbi pa nos hoy dia den e movicion nobo y moderno. Tin un otro oyente, un feliz atardi. Hallo, un bon tardi na tur invitadonan ku sta tur den studio ai. Ami tin un opinion pa e asuntu di deporte na Boneiru. Wak, komo ku Boneiru nos ta hendenan ku no tin e formanan finansiero pa finansiá kimen di ekiponan pa nan por desaroyá nan mes. Mi ta haña ku na Boneiru nos mester siña kooperá ku kosnan den tur sentido di deporte kaminda kosnan ku nos ta mira ku ta bon pa Boneiru. Manera den e kaso di beisbòl muchanan nos mester eduká nos mes riba e mentalidat pa duna kooperashon, kimen kooperá. Nos tropa otro of cuminsa cu e cos despues laga e cos na caya. Nos mester siña coopera como e pueblo anto la sigui continua cu e desaroyo pasobra nos tur como isla chikito nos tambe por participa den competencianan di paisnan grandi pero solamente nos tin e hendenan akinan cu mester wordo e train y ya nos sa nos situacion ta un isla chikito pero mi ta pidi Pueblo completo pa ban cuminsa coopera cu tur cosnan cu ta positivo pa Boneiru su adelanto. Paso feliz tardi. Sí, mi ta, mi, ta, mi ta haña danki pa e opinion paso e bo ta trese mi mesora na un ehèmpel ku tabata tin na aña 2017 ku m'a partisipá den un direktiva di un ekipo di futbòl. Anto e ekipo di futbòl ei a bin ku un proyekto na gobièrnu Pa kibra e drempel, baha e muraya di separashon di hóbennan ku unda e ekipo a proponé pa duna tur hóben un sapatu di futbòl. Anto mara bo por sa ku a presentá e proyekto ei i a ser rechasá. Anto ei bo ta mira ku hopi biaha ora bo ta papia kuent di koperashon, Tin biaha bo ta bin ku ideanan ku ta kibra e barera. Inkluí e hóben riba vèlt pasobra futbòl ta un di e deportenan ku eigenlik si bo wak bon e úniko kos ku bo tin mester ta un sapato di futbòl ku e bala. Awor e bala naturalmente ta un bala pero pa bo haña bintidos hóben riba un vèlt Bo tin mester 22 par di sapato i ta esei ta un di e kosnan ku mi kier a menshoná tambe. Kon bo stan ta eksperensiá esei den beisbòl den Wolfpack? Bon, promé pa kontestá Hans esei, mi ke bai bèk na e dos yamadanan mi ta kere. Sí, laga nos kontestá nan. E señor Eddie Christian a kontestá e promé yamada tambe. Sí. Kaminda mi mes ta sluit mi mes an na señor Christian paso bijvoorbeeld mi dos yunan Tur djadumingu mi ta paga un jefrouw di in de bond pa duna mi yunan sèk atletiek. Sí. Ke men di mi yu ta hunga su deporte esei pero anke kuantu deporte ta hasi mi a lag'é bai focus na atletiek paso manera meneer Christian bisa atletiek ta keda un base di kasi Sí. tur tur deporte. E téknika motóriko di e hóben. Anto esei mi ta bisa Sí. esei ta sigur sigur ku señor Christian lokual ku el a papia mi ta sluit mi mes an 200% na djele anto pa E persona ku a yama promé tambe por tuma esei tome komo advis pa promé di hasi uso di dje por ta un nieto òf un yu òf un sobrino e por hasi uso di dje. Anto e parti ku Boneiru ta chikitu wak tur kos abo mester hasi uso di dje. Tin ora Boneiru ta chikitu ta bon tambe pasobra bo por haña mas ripitishon, bo por haña mas kos. Imaginá bo un Boneiru muchu mas grandi antobra si ku su fondonan limitá. Unda tur mucha por sa brusá tur kos mesun tantu. Sí, pero den parti di atletiek, no, segun mi, kuater aña pasá, sinku aña pasá, e e e e band di atletiek a ser renová. Mi ta kere ta huza e no ta ser huzá. Kon kon abo ta abo konosé e band di atletiek ku nos tin? Sí, mi konosele, pero kiko ta e Full e desaroyo of asunto rond esey mi no tin niun No, mi, conocimiento. esey ta pa e federacion di atletiek, pero e band di atletiek cu si ta e infrastructura cu bo tin mester tey. Ta Correcto. usa no, e no ta ser usa. Bon, ya, e tey, manera mi a bisa tambe cu band por tey, pero bo por train atletiek. Uno cu ta, ami mes ta train mi yunan den Curay Cas, mi tambe tabata na college, mi tabata strength and conditioning coach. Ke men di mi tambe sa por desaroyá un yu su base, su base, su pianan, su footwork. Ta kosnan ku mi a focus den dje Alemania, kursonan na Merka, antobra ku mi tambe sa, mi tambe sabie. Pero mi ta rekonosé un hende mas deep den dje, esei tambe ta hopi importante. Bo mester un hende tòg ku sa e pasobra Korekto, pasobra hunga tin ku parti bo múskulo, spiernan no ta korekto. fásil. Anto Bo, esei, bo, bo dañ'é tambe. esei tambe ta hopi importante pa p'e Boneiru ta rekonosé te na unda bo nanishi ta yega. No Korekto. hunga sabelo todo pasobra bo ta perhudiká yu di hende òf bo mesun yu. Rekonosé te na unda bo por, anto duna César lokual di César. Ama rekonosé ku e persona aki tin mas knowledge, mas kennis. E por protehá mi yunan mas mihó tambe hasiendo e lokual ku e tin ku hasi pasobra bon ami tabata strength condition coach di muchanan di riba college level ke muchanan di diesnuebe pa bintisinku aña ami ta papiando di yu di kuater aña ke men di mi mester por protehá e yu ki tambe den su desaroyo anto esei ta importante tambe pa Boneiru sa duna sesa ta di sesa anto no hunga sabelo todo paso un tabata loop de diepe despues ta e atleta of e hoben ta loop de diepe anto bai bek na e parti di Sapato ke nan. Material deportivo. Material deportivo danki ku danki na pueblo, mi ta yama e pueblo i tambe un sponsor importante ku nos tin. Antobra danki na nan ku nan ta kere den nos ku ki ora nos bati na porta nan ta saka man duna nos. Wolfpack a drei den su un aña i mei mi por bisa di eksistensia el a drei un barbecue. Hans mi ta kere un barbecue a traha un un capital mo di bisa cu ainda nos ta nos ta Come feche. nos ta come feche nos ta haya nos sponsornan nos ta cu nos ta keda Dus trae nos atencion di comunidad toch t'ey si. Dus E t'ey. de y y bo ta mir'é tambe riba veld mi ke men los cu bo tin e mayornan pero tambe ora bosnan ta organisando e torneo hendenan ta bishita. Correcto nan ta bishita nan ta duna un man nan ta duna nan comentarionan. Feedback constructivo semper ta welcome cerca mi persona cu nos team paso ta asina bo por desaroya si bo wak bon bon so bo no sa bo mester por duna mi feedback kico ta mi zwaktenan pa e na mi versterk anto bra ya ami ta bisa Hans mi ta tevreden cu comunidad di Bonaire con nan a acepta baseball con nan ta lantando cu baseball Mi por verwagt tur kos mesora No, paso. i nos ta saliendo for di un pandemia, no? Kòrda bon, no, wak, unu e deporte ya ta tin un atraso di kuater aña. Korekto. Despues a bin e pandemia i awor aki bo ta lantando, bo ta impulsando un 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 moveshon kompletamente nobo, kompletamente un un struktura diferente, tin ku duna bo e espasio tambe pa bo Construi y crece. Ki bo ta pensa di e cos ey? Mi ta kere ku sigur, pasobra si bo no haña e espacio, si bo no haña e push ku bo tin mester, e no ta crece. Hans, mi ta tin un pregunta basta rato y mi ta mira tambe ku. Bueno, pero bo ta jump in. Si, ku un oyente tambe a puntra. Ki diferencia tin entre boso organisacion y Little League? E ta unu of? Hendenan por comprende robes? No, e ta simplemente dos tipo di organisacion, pero tur dos ta baseball, tur dos ta acapara mesun tipo di liga. E no tin, e no ta un, e no, e no ta un competencia di otro, e ta simplemente, ya, como mi spliquele? Uno ta kore por ta den un Toyota, e otro tambe ta kore den un Nissan of como ke bo te pero ta mesun direkshon bo ta bai. Bo a komprende? Ke men di nos no ke nos no tin niun kompetensia ku nan, nos al kontrario nos ke yuda nan tambe paso nos ke sòrg pa e kontinuidat di beisbòl. Paso lami bo ta disi ke kon Pony League a lanta netamente nos a aserká Bonaire Little League aktualmente of e temporada aktualmente nan ta tin sierto problemanan interno. Anto e ora ei nos di ok, nos pa kontinuá tin beisbòl, nos a pone aki nan ta periodo ku nan ta funshoná, nan bisa nos te ku mart te ku yüli, anto asina nos di ok, kita boso nan programa entre ougùstùs bai ku e febrüari. Nan di ku mi nò, nan no tin, nos mag hasi uso di e periodo ei pa nos hasi algu di beisbòl. Anto asina Pony League a yega Boneiru un bia mas komo aanvulling di Little League. Ke men di, en prinsipe tur dos su bienestar ta e hóbennan. Lokual ku pasa entero no ta di mi, no ta no kai bou di mi, pero mi sa si ku tur dos ta para nan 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 richtlijnennan tantu di nan di headquarters na Merka bin abou ta pa bienestar di mucha. Anto bra esei mi ta kere ta duidelijk ku no tin niun diferensia simplemente ta otro un pechi ta wòrdu bisti pero ku bienestar di muchanan pa nan desaroyá beisbòl. I mester menshoná ku Little League tabata sumamente fuerte no e e i e te asta e district director di Little League de di e tres islanan ta na Boneiru. Dus e loke Kumar ta menshonando over asuntunan interno, klaro nos no ta bai drenta den esei, pero ta kos ku lo tin ku bai atendé, pero nan den nan komunidat i Kumar in ieder geval. ta tumando e liderazgo na e momento aki pa beisbòl di nos hóbennan. Mi ta mira tiki tiki nos ta yega na final di e programa. Kumar, kon bo mira ta pa e próksimo aña? Kiko ta e kosnan ku bo ta bai hasi in het kort? Manera bisa, sòrg pa e kontinuidat di beisbòl. Esei ta esun mas prinsipal awor aki pa nos. Anto bra bai kombiná Beisbòl ku turismo i bandera di Boneiru. Esei ta mi siguiente stap e ori. Riba pasonan mas grandi mi ta kere e base ta yegando eibou ta basta fuerte, mi fundeshi ta basta fuerte ku mi por bai kuminsá lanta blòki i ekspandé e kas na modo di bisa awor aki kaminda unda nos ke bai yega. Nos tin un oyente den pito? Si. Sí, a la cera. Uh, ok, dus uh, Kumar, sí. Esei ta lokual ku mi ke mi ta ke kos. Anto bra e otro un parti promé ku nos sera ta ta e parti pandemia ku nos a krese den pandemia pero e pandemia a duna nos ta netamente e pandemia a duna nos chèns di krese pasobra hopi mucha a keda Boneiru hopi mucha hopi hende ta bisa si pero komunidat ta pèrdè sèn pero dor ku hende keda sèn bo sèn tambe a keda drei. Tambe tòg den bo komunidat. Internamente den e Bo ekonomia. komprondé ke men ta Sí. tin ke, pero abo mester unda pa yega na dje. Antobra, ke ta bai bèk na dje? Nos tin hendenan akapará pa hasi esei. Antobra, e parti mas importante ta ku hopi hende mi ke, un kon mi ke para hopi ketu riba dje ta ku hopi mayor ta bisa no, ora bo tin beisbòl no bai No bai skol, keda kas hasi bo tr no, netamente manda e mucha beisbòl, anto sa kore kas bai tin otro responsabilidat pa bo desaroyá muchanan multitask ku mas amplio. Ok. Elvio, ultimo palabra? Mi kere bisa solamente ora kòrda hasi algu bon pa bo pa bo próhimo awe. Ok. Oyentesnan, esaki tabata e programa Tras di Noticia. Mañan nos ta bek, Elvio ku mi i Yona den nos kompania. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.